Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même. On est à Sainte-Suzanne et on est aussi à Saint-Paul. Oui, parce que ce soir, on a cette faculté d'être à deux endroits au même moment. Oui, parce que on est à Sainte-Suzanne avec Kanal Austral et on est à Saint-Paul avec Thierry Araye aussi aujourd'hui. Comment ça va, Thierry ? Bienvenue chez nous. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et on a le plaisir ce soir d'avoir avec nous la crème de la crème. La crème de la crème ? Comment ça va, Misty ? Bonsoir azot, moin lé très heureuse d'être avec zot. Nou lé kontan d'avoir aou avèk nou é nou lé kontan osi d'avoir Thierry avèk nou ce soir, hein. Alors Thierry, les gens disaient que Kanal Austral et Télé Kréol ne pouvaient jamais faire quelque chose ensemble. La preuve qu'on a fait, on va faire une interview ensemble. Ben, ma lé gaté alor. Hein ? Ouais. Les mauvaises langues, ils disent que les créoles n'est pas solidaire, mais ce soir, nou voi ke nou tout lé ansanm. Et puis, nou néna avèk nou, ben, une des reines de la musique locale, du séga. Merci d'accueillir moi, cette émission, merci. Merci, merci beaucoup. Alors, Misty, explique-nous un petit coup, hein, ton actualité musicale actuellement, c'est quoi ça ? Té ben, pour 2026, mi revien avèk in maloya moderne. Moin lé toujours dans mon séga piké aussi. Et moin lé un peu plus dans la transmission pour cette résonance, pour bann génération élèv la, en fait. C'est vraiment, 2026, c'est vraiment plus mon challenge. Ou lé dans ce qu'on appelle tout ce qui n'est pas donné, perdu. Donc c'est pour ça que ou préfère donner que de perdre. Bah, ça, c'est sûr, hein. Préfère donner et surtout de ce que moin la appris, de ce que la ansègn amoin, la donn amoin. Eh ben, 2026, mi sa ankor plis partaz ali. Et d'ailleurs, ben, mi souhaite à toute La Réunion pour 2026 bonpé la lumière. D'accord. La lumière, nora in bonpé aujourd'hui, nora in bonpé demain, nora in bonpé après-demain. Oui. Thierry, aou ki lé dan les médias, qui est tous les jours en train de consulter tout le monde, hein, et qui reçoit tout le monde aussi chez vous là-bas, hein, la transmission est importante quand même, hein. Non, lé très important. Et puis, nou néna une génération de nouveaux artistes, parce que nou té in pé dézéspéré à un moment donné, parce que le séga, nou navé l'impression que, ben, té oublié. Té sava sur la fin. Ouais. Après, nou la u Misty et d'autres jeunes artistes lé arivé. Ben, la remèt tout sa la en lumière, justement. Bien sûr. Donc, ben, merci Misty. Merci Misty, parce que banna i fé rayonn nout mizik en dehors de La Réunion. On regarde le programme toute l'année, banna, soit lé en France, soit lé Maurice, soit lé dans un pays pas loin. Et donc, oui, oui, c'est grâce à banna, avec la nouvelle génération de ségatiers, d'artistes, et en plus, le séga, avant, c'était bonpé fait divers, la di la fé, mé banna la ramèn les faits du quotidien. Les faits du quotidien que nou yèm osi. Oui. Mé banna la ramèn ce côté l'amour, et côté un peu, i fé rèv anou. Dimansh matin, mi di aou, i sava tro la figir aou. Sé solman si moin ou demann kosa la arivé. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pa pasé. Imazine lo pir, érèzman li la arivé. 4 èr di matin, mi di aou, oui, 4 èr di matin, mi di aou. Arivé sou lé joyeux, li pou shanté. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pa pasé. Imazine lo pir, érèzman li la arivé. Lès amoin fé, mi trap lo balon, lo linz é mèm lo loto. Mi fout déor, mi tak lo baro, in pié li pran in karo. Lès amoin fé, mi trap lo balon, lo linz é mèm lo loto. Mi fout déor, mi tak lo baro. Rasiré k'ou la poin rien. Rant, ma voir sa domin. Paré, pa paré. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va alé rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va alé rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va alé rodé. Ah, moin lé fatigé, baya, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor. lo laz, é mèm loto. Mi fout déor, mi tap lo baro. In pié li pran in karo. Lès amoin fé, mi trap lo balon, lo laz, é mèm loto. Mi fout déor, mi tap lo baro. Rasiré ke la pa rien. Mi sa prézant azot La Rényon, mon lékip. Voici les fils rouges. Bouzé, bouzé, bouzé. Hein, hein, hein. Ankor. Ah non, ah non, ah non. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va alé rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va alé rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va alé rodé. Alé, fatigé, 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 fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va alé rodé. Bouzé, momon. Sak i èm séga dansé, sak i èm séga pilé, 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 pilé. Ayo, konmsa mèm, pilé, tourn ali don. Ou na pa linprésion, si ou revien kèlk zané an arièr, hein, nou fé in ti replay, nou la, hein. Alé, na 10 an de sela. Nou navé linprésion ke le séga lété an pèrdision. Ke lé jenn lété plis séga, lété plis zouk, plis d'ot tip de mizik ke nout séga piké. É ou la u sèt flam-la, hein, on va dire que de mettre ce séga, et surtout ce séga piké-là, en avant, hein. Ben, an fèt, moin, dopi tan pti, ma touzour la kaz momon, papa. Nou vien pa, mi vien pa d'une famille mizisien, moin. Mé par kont, tou lé week-end shé momon, papa, sété la mizik a fon. É sété bann mizik ansièn, bann pilié avan. É pou voizin, koi. Si, mé té rasanm la kaz momon, papa, épi nou té mèt bann mizik lontan. Ouais, ouais. É moin la tèlman bingn ladan, é ma té èm shanté. Ouais, ouais. Dopi tan pti mèm. Le séga piké a touzour été musique de prédilection, comme on va dire. Oui, moin sé in gran fan de Michou. Tout La Rényon i koné ke moin sé in gran fan de Michou. É sé de la ke moin la voulu, an fèt, alé dan se shemin-la. Ouais, ouais. De fèr bann shanson tèl ke Vilin Manièr, Oté Zafèr, Rosanna. Sa sé vréman tout un répertoire de toutes ces personnes que tan ke lé kadansé, tan ke lé dinamik, oui. Aujourd'hui, on a l'impression que lé koni des grands comme nous, mais pas des jeunes de 20 ans. É bin, kan ma la komansé, néna a pé pré 14 an de sela, vréman, kan demoun la komans konèt Misty, ma la donn tout de suit in pé la koulèr de sak mi èm. Le séga piké. Mé ramèn ali dan le tan modèrn. Épi, bon, ma la éséy, kom ou parl amoin de Zouk Love talèr, ma la éséy in ti pé osi, Zouk Love, slow. Kom tout le moun, hein, nou tès. Mé mi rann amoin kont, la, plis ke zamé, lé zané i pas, bin, mon séga, ma mizik, sé plis le séga, le maloya. É bin, mon vré lidantité, bin, sé ladan i ral amoin plis. Bien sûr, bien sûr. Ma la bo éséyé de fèr ot shoz, mé mi rès ladan. Sak i gard anou, tap la min. Ti fotèy dovan, amiz azot, vien dansé La Rényon. Premié figir. Dam dovan, kavalié dèrièr. Ah oui, vraiment, t'es jolie, avec ton lamba, ton lamba blanc. Et moi, je t'aime à la folie, avec ton lamba, ton lamba blanc. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ton lamba blanc, tu fais tourner toutes les têtes, avec ton lamba blanc. Je t'ai donné, je t'ai donné, je t'ai donné quelques années. Pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, un lamba blanc. Dès que tu l'as mis, les garçons se mirent à chanter cette chanson. Tu es jolie, ton dos est blanc comme de riz. Tu es jolie, ton yeux brille comme un litchi. Ton yeux est noir si vif, ton cheveu est noir aussi. Ah, ti fi na rienk out dan ke lé blan kom in grin de ri. Ah, ti fi na rienk out dan ke lé blan kom in grin de ri. Li la trouv, li la trouv, li la trouv in pié de ri. Li sa roul, li sa roul, di loto fantaisie. Li la trouv, li la trouv, li la trouv in pié de ri. Li sa roul dan ti loto fantaisie. Bouzé, momon, roulé, roulé, roulé mon zaviron. Kouran lé tro for, ramèn amoin dan la por. di amoin non. Dan mon rèv, bébé, néna pa la formalité. Di amoin oui, di amoin non. Dan mon rèv, bébé, néna pa la formalité. Antonia, baba. Antonia, vole ton kafé. Antonia, vole ton kafé. Antonia, vole ton kafé. Antonia, vole ton kafé, na boir in kou. Dimansh gran matin, dan in milié bazar, bon, sa nou la tonbé, Liza la ramasé. Dimansh gran matin, dan in milié bazar, bon, sa nou la tonbé, La Rényon la ramasé. Rann sa Lola, Liza, rann sa Lola, rann sa Lola. Atansion, papa va tap amoin. Rann sa Lola, Liza, rann sa Lola, rann sa Lola. Atansion, papa va tap amoin. Alé, si la pa lor larzan, si la pa lor, mi marié pa. Si la pa lor larzan, si la pa lor larzan. Si la pa lor larzan, si la pa lor, mi marié pa. Papa donn amoin larzan pou alé la fèt. Oh, mé la piès 1 fran, i mèt pi la kèt. Papa donn amoin plito in pé pié. Lékol tout lané. Bouzé, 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 bouzé. Papa donn amoin larzan pou alé la fèt. Oh, mé la piès 1 fran, i mèt pi la kèt. Papa donn amoin plito in pé pié. Sa sé la mizik nout péi, nou ador, nou kadans, nou dans, nou dans, nou dans. Alé! Mamzèl la kola kolé, néna dépans la volé. Mésyé Polo pa kontan, sa i dira pa tro lontan. Mésyé Polo mon noir, kan i ariv tou lé soir, shapo an blan si la tèt, domoun i voi ali konm dé bèt. Mamzèl la kola lé for, si bato la rant o por, bata bata karé dési la rèn, pou gèt kamal gang fé parèy. Mésyé Polo kontan, si mamzèl Polo mont abor, li lé bon pou sèm la panik. Sé mizik i rapli. Rèn dan la Pola. Lé zoli, lé zoli, lé zoli. Diane, Pashka, Mayam, lo samdi kan lé dan la rouli. Shant, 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 shant. Tu es maman lé pli zoli. Sofé Baya. Diane, Pashka, Mayam, lo samdi. Shant ankor, dans ankor, la pasé. Rèn dan la Pola. Lé zoli, lé zoli, lé zoli, lé zoli. Ébin, oh, mamzèl la Pola. Diane, Pashka, Mayam, lo samdi kan lé dan la rouli. Merci La Réunion. Thierry, toi qui as une radio, hein, qui diffuse de la musique tous les jours, hein, oui. Kréol FM, oui, hein, et puis, bien entendu, Télé Kréol, bien sûr, hein. On a l'impression que si, au cas, nous, hein, les opérateurs télévisuels, radio, et même tous nos amis qui font de la radio, parce qu'on en a beaucoup ici à La Réunion, hein, c'est tous des copains, c'est tous des gens qu'on fédère autour de nous pour faire en sorte que la musique créole perdure, hein, et devient de plus en plus une musique qui nous ressemble, qu'une musique qui vienne de l'extérieur et qui nous crée des problèmes d'identité quand même, hein, ou même, hein, qui est avec des radios comme ça, hein, quand il faut faire un choix de la musique, la question ne se pose pas quand même. Non, mé nou, kan nou lé arivé dan lé zané 90, lavé ke de la mizik ki sort déor. Lavé du... Antillaise. Ah non, mais non, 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 disons-le, 90, c'était du Cyndi Lauper, du Michael Jackson. Ah ouais. É lé radio lété trè influansé par sa. É nou, nou la ariv a la Saline Léo avèk in radio i apèl Tropic FM. Nou la di, nou, nou sa mèt séga, maloya an avan, la koulèr lokal. La koulèr lokal. Parske nou yèm La Rényon é nou yèm nout mizik. Donk, nou sa fé in radio ki apèl Tropic FM. Apré, nou la mèt Kréol FM. Donk, nou la mèt tousala anlèr. É mi profit ke nou lé ansanm zordi avèk Missy pou remèrsié lé radio é ki tout lané i donn in koudmin bann zartis. Ah oui, mèrsi tout sé média-la. Ouais, ouais, ouais. Voilà, néna bonpé. Parske banna i vréman i soutien anou. Moin, mi koz o non de tout lé zartis. Mèrsi azot média. Nou di pa asé. É mi rekoné osi ke défoi nou montr pa osi suffisamment notre soutien à nos médias locaux, mais sincèrement, merci infiniment. Èske néna kréol i gard anou zordi sur Kanal Austral ? Si sé le ka, akout sa pou ou, morso-la. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin. Debout. I di kréol lo san lé so. I koz for, na gro zabo. Kan na pou di, i may pa. Nou pas pa par kat somin dan la figir, nou di mèm. Mé fo di, sé nou na ké atann dosou la po. Si fo donn la min, nou tann lo bra, lo kor. Sak i marsh si dé zèl fé gro zozo. Oté, lintérésan fé bayèr, i pran pa nou de o. Paré, pa paré. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin. Fé roulé, frèr. Pilé. Zorèy i sif, mon do lé las. Bay vit réponn, ma manz mon ras. Oté, pran pa kréol la pou in sovaz. Nout lang kozé, nout léritaz. Anon, anon, anon. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin. Nou sa bouton konmsa té di. Gard pa zoizo par son plimaz. Nou lé pa plis, nou lé pa moin. Kréol, lé konm ti ash, lé koup gro boi. Pou La Rényon, hip, hip, hip. Oté kréol, kan ou koup out lonbril dan péi volkan, va bann ousa ou vé dan santié la vi. Ou lé né La Rényon, ou lé fièr d'èt rényoné. Si mésyé, madam intèl i fé rous aou, sa bouk ali kozman. Lès pa la salèr mont dan gozié, amont ali ousa brinzèl i shat. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin. Amoin mi may pa konm piman. Kraz pa moin, mars pa si moin. Amoin mi may pa konm piman. Kraz pa moin, mars pa si moin. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit pa si moin, baya. Amoin mi may pa konm piman, mon kozman i pouak lé for. Kraz pa moin, mars pa si moin. An profit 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 pa si zot. An profit pa si zot. An profit pa si La Rényon. On est quand même ce fil d'Ariane, zot i donn anou la limièr, comme on dit, hein. Zot i èd anou énormément à faire connaître nos chansons, à faire voyager l'actualité de l'artiste. C'est comme ça, en fait, que même demoun an déor i koné in pé sé koi nout kiltir, sé koi nout mizik. Bien sûr. Et voilà, quoi, en fait. Mais merci pour ça. Bien sûr. Apré, lé trè motivan pou nou. Par égzanp, Missy, nou koné Missy dopi le débu. Lété mèm animatris à Télé Kréol, atansion. É sété Karen, nout animatris. Ouais, moi, je me rappelle encore quand Missy était venue chez nous, di pa tout, hein. Avec David Louiset, par exemple, dans le temps. Salut à David. Coucou à David qui nous regarde aussi, hein. Salut à lui. Fais un petit bisou, hein, de loin, hein. Mais c'était une belle époque, hein. Waouh, on parle là d'un temps que les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, comme disait Aznavour, quand même. Non, mé Missy, le premier jour, nou la vu que qu'il y avait du potentiel, lavé un potentiel, de toute façon, merci, monsieur. Incroyable. On en reparlerait dans 10 ans, 20 ans, peut-être encore. Lavé poin ke la voi, lavé le scénique. Ah ouais. É, ben, lavé tout, té konplé. Bien sûr. Au départ, nou la di, fi la, ben sa va alé loin, sa. Eh ben, merci. Ah, ou koné kosa i toush amoin le plis. Non, non, plèr pa, plèr pa, plèr pa, Missy, plèr pa, plèr pa, plèr pa. Non, non, i plèr pa la. Non, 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 non. Sak i toush amoin le plis, sé shak jour ke Dieu fait, mi voi vréman le soutien des Réunionnais. Défoi, mi di azot la vérité, défoi mi dout, hein, té, défoi vréman de douté, hein. Lé pa fasil. Non, na dé jour vréman lé difisil. Apré, ou na sak i yèm, na sak i yèm pa, sa fait partie du jeu. Bien sûr, bien sûr. Mé ouais, kan i dout la, na toujour in sign, na toujour la, in i ariv, i di aou, larg pa mon zanfan, o kontrèr, kontinié. Pou 2026, mi anons la koulèr, koman i lé. Mi fé la mizik pou moin é pou sak i vé dansé. Séga maloya, lé dansan, mi shant ali avèk fierté. Bien ron dan ron, bien dan lanbians an kantité. Pou 2026, mi anons la koulèr, koman i lé. Mi fé la mizik pou moin é pou sak i vé dansé. Séga maloya, lé dansan, mi shant ali avèk fierté. Bien ron dan ron, bien dan lanbians an kantité. Bien ron dan ron, bien dan lanbians an kantité. Paré, pa paré ? Èske na kréol atèr la ? Èske na kréol atèr la ? Si na kréol, tap la min. Si na kréol, tap la min. Si na kréol, na maloya. Si na kréol, na maloya. Mé si na maloya, na dansé. Èske na kréol atèr la ? Èske na kréol atèr la ? Si na kréol, pil lo pié. Si na kréol, pil lo pié. Si na kréol, na maloya. Si na kréol, na maloya. Mé si na maloya, na dansé. Ha ! Roulé. Hou. Ha. Hou. Ha. Hou. Ousa nou sort ? La Rényon. Kisa nou lé ? Rényoné. É kosa nou dans ? Maloya. La Rényon, mon péi. Rényoné, mon fièrté. Maloya, mon rasine. Ha ! Èske na kréol atèr la ? Sa moin, èske na kréol atèr la ? Si na kréol, kriyé. Si na kréol, kriyé. Si na kréol, na maloya. Sa moin, si na kréol, na maloya. na maloya, na dansé. Filé, tourné, konmsa. Oté, séga La Rényon sa. Maloya La Rényon sa. La mizik mon péi. La mizik mon péi. Fé roulé, fé roulé, fé roulé, fé roulé. Paré, pa paré. Wabi. Kréol i yèm maloya. Kréol i yèm maloya. Kréol i yèm maloya. Si kréol i yèm maloya. Matsi, matsou na dansé. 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 É la, bin, ou la pa le shoi. Ou yèm sa, ou lé pasioné. Ouais, ouais. Ou aprann, an fin de kont, de la fors. Épi, bin, mi kontinié. Ah ouais. Fé 14 ans. Misty, Misty, excusez-moi, mais Thierry, mi poz in késtion, hein, Misty, qui me paraît un petit peu important, hein, vis-à-vis de toutes les personnes qui nous regardent aujourd'hui. Quand on parle de Misty aujourd'hui, hein, tu es quelqu'un qui est incontournable ici à La Réunion, dans la musique réunionnaise, bien sûr. Tout ça ne s'est pas fait d'un jour, Ah non. Hein. Dur. C'est une continuation. C'est un travail. Et aussi un grand travail, hein, tu savais. Aujourd'hui, quand les gens t'appellent pour un baptême, une communion, c'est des prestations. Et ça, c'est important parce que c'est ça aussi qui fait vivre l'artiste, hein. Moi, mi viv, en fait, c'est mon métier. C'est ton métier, c'est ton métier. Ouais. Mais pour ça, hein, il faut pas seulement être artiste, il faut être une personnalité aussi. Un travail derrière. Oui, oui. Hein, tu es pas seulement l'artiste qui chante, hein, tu es la personne qui donne de l'espoir aux autres. Oui, dans nos chansons, oui. Que tout le monde se reconnaît en toi aussi. Bin, mi ékri mé shanson moin mèm. Ma lé otèr, konpozitèr, intèrprèt. Mèm d'ayèr, la, mi komans osi ékrir pou d'ot pèrsone, parske, voilà, mi di konm i lé, mi na in bone karantèn d'ané mintnan. L'expérience est là. Mi na 40 ans. É, la, di pa l'âge d'une femme, si, hein. Moin, mi asim. O kontrèr, moin lé fièr de mé 40 ans. É, ce qui, oui, c'est vrai. Ce qu'il faut savoir, c'est que mi komans avoir la vizion de demin. Ouais. De sak, koi mi sa fèr. Parske a in moman doné, konm tout shoz. Ouais. Ou lé parèy in zouèr football ou la, hein ? Non, mé o kontrèr, i fo touzour avoir in vizion. Ah, ou di konmsa ke demin, konmsa nou sa fé, parske, ah, bah oui. É du kou, mi san amoin alèz touzour dan le métié. Mé konm i parl de transmision talèr, sé sa osi. Mi fé parti kan mèm du labèl de KDM Family, Monsieur Mustapha Vadi. Coucou Mustapha. Mé non, pa Mustapha ce soir, mais demain il sera peut-être là. Mon papa la mizik. É ma lé dan la, pou moin, dan la méyèr dé zékol, parske li la touzour été à l'écoute de ses artistes, d'èt la à 100 % pou nou. É in zour, dan le fitir, mi èmré, an fèt, an fèr mon métié. É amoin, à mon tour, bin, tout sèt konésans-la de transmision, é bin, d'èt dedan. Bien sûr. Donk, mi di touzour, voilà, sa sera in zour, ladan mi va alé. Ouais, mais Thierry, Thierry, entre nous, hein, on peut transmettre beaucoup de choses dans la vie. On peut transmettre les textes, des paroles, tout ça. Mais est-ce qu'on peut aussi transmettre un savoir-vivre ? Parce que le savoir-vivre, je sais pas, mais on a l'impression qu'il est intrinsèquement lié à la personne. Par exemple, Misty, quand il rencontre des gens, jamais un mot de travers. Toujours une petite photo avec tout le monde. Ah oui, ben, tu sais, les gens, i donn anou dé zot tan. Toujours un mot pour plaire à la personne. La Rényon i donn amoin dé zot tan, sé in minimum osi d'èt la osi pou le pèp, oté kan mèm. Bien sûr. Mais le pèp i èm aou. Le pèp i èm aou. Moin, mi di aou, franchement, ou la fé plèr demoun sur certaines chansons. Kan banna i ékout, banna i plèr. Mé banna i èm aou, é kan la fine pléré, i mèt in morso lanbians, in medley, oubien in vilin manièr, bin, i dans. Donk, mi pans, Misty, ke ou na ankor bonpé d'ané dovan ou, é mi pans ke out idol, Michou, 60 ans de carrière à peu près, mi pans. 70. Ah ouais, 60 ans, mé èl a 70 ans 60 et quelques. Ah oui, é moin, mi pans, ou lé parti pou fèr osi au moins 60 ans de carrière. Mais ça te gêne pas qu'on te compare à Michou ? Au contraire. Alors, moin, mi di dirèk, si néna in konparézon à faire, fé avèk Michou, parske, bin, ma toujour revandiké. Apré, néna in trik défoi mi èmré osi dir a La Rényon. Lé zartis i antann azot. Kroi pa k'i antann pa. Tout lé zartis i antann azot. Nou vé zis shanté, néna la plas pou tout zartis. Arèt mèt anou an konpétision, arèt mèt anou dan dé divizion. O kontrèr, èt kontan ke néna la mizik de tout stil, parske pa tout lé oblizé de fé la mèm mizik, é zis aksèp kom nou lé, é pa de konpétision. Pa de konpétision. Non, pa ditou, pa ditou, pa ditou. Nou na pa sèt vizion-la ditou, ditou, ditou ant nou. Ouais, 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 ouais. Mèm si défoi nou kroiz pa nou, tout le moun i di bonjour, tout le moun i di bravo, tout le moun i di inn a lot bonne continuation. É pi zot i rankont azot souvan dan dé spéktak é tousa. Sé sak i kont. Voilà. É apré, moin, mi di é mi asim, Michou, sé vréman pou moin la référans lokal. É pi se zénérasion ki lèv la, pou ke le séga piké i kontinié, bin, i vien de banna, bann pilié dan tan avan la. Avan, sété in stil de mizik trè popilèr. Sé pou sa nou apèl sa la mizik popilèr, la mizik de ri. É té, ma été bèrsé par, épi té di tout ladan. Oui. Té in mizik té di tout. Sé pou sa dan le séga piké, i gingn di tout. Sa la shanzé, sa la shanzé. Mintnan, on pé pi, hein. On pé pi, hein. Oui, mé hein, on pé pi. Il y a des choses qu'on peut plus dire comme on disait avant, hein. La, moin, ma gingn fé dé shanson tèl ke Vilin Manièr, Rosanna, Oté Zafèr, domoun i èm mèm, é pourtan, i di dedan. Oui. An rèstan kan mèm kourtoi. Épi, mi fé, kom mi fé séga piké, kom mi di toujour, ladan, i viz pa pèrsone, bien évidaman, mé néna de l'humour. Ouais, ouais, bien sûr. É avan, bann séga avan la, bann séga lontan, pardon, té di la vérité, lété sèk. Té kru, hein, kan mèm, hein. Té kru, té trè kru. Ouais, ouais. Mé lé jan té yèm. Je parle pas des paillettes, par exemple, enfin, mé lé jan té yèm. Paix à son âme, hein, qui, par exemple, Nina, je vais te tuer, Nina, je vais, c'était quand même vraiment une autre époque quand même, hein. Très cru. Hein, mais, Thierry. Oui, mé kan ou té ékout la, kan ou té ékout avèk la balad mizikal, oui, ça allait. Ou té sa pa, ou té shant ali san di de tèt, té, mé kan mèm, li la shant in afèr, li sa tié in moun, ou té imazine pa konmsa. Ouais, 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 ouais. É sak mi souètré, bann zénérasion i lèv, sak i vien, sak i fé séga, travay lé tèks. Oui. Avèk in ti pé d'èkspérians ke moin néna, mi pans ke mi pé pèrmèt amoin de dir, travay lé tèks. Parske sinon la, oui, nout séga, bin, li va toush le fon. Si nou sava ke dan lamizman, ke pou dir ke sé badinaz. Non, té, nou néna kan mèm in stil de mizik ki relèv anou. Mais c'est difficile de croire que Missy dit un truc comme ça aujourd'hui, parce que ou lé dan in séga piké, ou lé dan in séga festif. Est-ce que le séga festif, eh ben, li pé èt prop. Li pé èt osi in séga de tèks ? Ah, ben, bien sûr. Ah ben. On peut raconter une histoire dans un séga festif. Mé de savoir sak nou di, pou pa ke, an fèt, nou pèrd lidantité nout séga, pou pa ke domoun i kroi ke sé badinaz. C'est pas une balade, quand même. Si, c'est une musique, c'est une belle musique, c'est notre identité, mais nos textes, lé inportan pou valorizé, pou valoriz nout stil de mizik, sak nou di dedan, lé inportan. Kosa ou di, ou, Thierry ? Ah oui, non, non, lé très, très important. Ah, bah oui. Parske néna certains artistes, les textes, c'est vrai, i lès à désirer, hein. Mé moin, moin na konfians, moin, na kan mèm une bonne partie d'artistes. Oui, néna in bon potansièl, bien sûr. Parske nou rèspèk sèt mizik, nout mizik. Parce qu'on a un système de séga dansé où le texte ne compte peu, et puis on a un genre de musique à écouter, hein. Souvent, on appelle ça les musiques de salon, mais chez nous, on n'appelle pas ça les musiques de salon, on appelle ça des ballades, hein, chez nous, où on a un texte et on écoute le texte et on apprécie la musique, hein. C'est deux choses complètement différentes. Regarde la chanson Vilain Manièr, la chanson Vilain Manièr. Oui. Néna plis de 10 an, morso-la. Sé pourtan in séga piké, mé néna in istoir dèrièr la. É konbien de pèrsone ke mi parl dé fanm a se moman-la, é bin, zot la pran in pé la poin an dizan, oté, bin, lé vré, vréman, ziska kan on peut changer le monde avec une musique. Avec l'humour. Mais si, on peut changer le monde avec une chanson. Tèl ke Vilain Manièr, oui. Non, mais néna fanm la bat le poin si la tab, la di, asé, la, mi arèt. La, non, la, non. Misié di sa. Moin, koté la kaz, néna in koup, i shamay kom dé koup de partou. De tous les jours, hein, tout le monde fait ça. Mé té mèt morso-la pou di asé in kou. É moin té rir, hein. Ouais, ouais. Et si un Ça, ça a été un peu mon identité. Et si un artiste, une artiste peut changer un certain nombre de choses dans la vie de tous les jours, ça veut dire que ou la tout gagné. Eh ben, moi, en fait, depuis que ma été secrétaire médicale pendant énormément d'années, An mèm tan, apré, kan ma la komans shanté, lété trè difisil de suiv lé dé. Ma la arété sèt fonksion-la, se travay-la, pou mèt amoin plènman ladan. Donk moin, mi viv de mon métié. Poukoi mi di zordi sé vréman mon sasèrdos, sé vréman le don Bondié la donn amoin, mèrsi infiniman ali. In sasèrdos, konm ou di. Ouais, bon. Parske ma la trouv ma voi, mi gingn fé pasé dé mésaz, é an mèm tan, mi gingn rann sèrtin pèrsone ere. Est-ce qu'on peut dire que Misty était une chanteuse engagée ? Ah oui. Ah oui. Ah oui, plus que jamais engagée. Au fur et à mesure. É mi retrouv pa mal de mé kolèg artis, i di amoin la mèm shoz. Zot osi, zot lé angazé. É mi rekoné, mi gingn rekonèt kan in artis lé angazé. Ah ouais, ouais. Ah oui, plus que jamais pou le péi la, mi vé alé ankor dedan. Il y a pas que des artistes engagés, on a aussi des propriétaires de chaînes de télé, des médias qui sont engagés, hein. Des médias engagés, bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Pa an politik, hein, ni droit ni gosh, sa i intérès pa nou, sa, mé angazé. Non, nou sé La Rényon. La Rényon. Non, non, nou lé angazé pou La Rényon, pou le pèp. Exactement. É pi, bin, La Rényon i rann anou bien, hein. On est bien d'accord. Bien sûr. I soutien. É amoin, sé plis va alé la. Tout sak mi fé zordi, ma néna in sèl but in zour, mésyé. Mi èmré in zour, bin, mon ti non la, de Misty, li lé parmi bann pilié avan la. Mi fé, ouais, lémision nou lé antrin fé zordi, mi èspèr dan 10, 20, 30 an, sak i rogard, i di, bin, fraz li la, mamzèl la, la di sa, na kèlk zané de sela, zordi. Moin, ma poz so bat pou sa, mi vé zis sa. Bann non, bann pilié ke la donn la voi, la rouv shemin. Si domin matin, mi gingn rouv shemin pou sak i vien dan 10, 15, 20 an, ala poukoué mi so bat moin. A lèr aktièl, voilà. Non, bin, Misty, a Kanal Austral, Télé Kréol, Kréol FM, bin, ou sé déza in pilié, ou sé déza in zétoil, zétoil lé pozé, lé pozé déza sur nos ondes, ou néna déza out zétoil shé nou. Non, mé nou, nou voi pa ankor, nou, lé zartis ke la, a lèr aktièl, i koz, i revandik. Nou, nou voi, moin, mi voi pa sa ankor, moin, la. Non. Moin, non, ankor bonpé de travay a fèr. Il y a un truc qui, moi, nous, machin, parce que nous, ben, nous, on est une chaîne de télévision de La Réunion, mais aussi internationale. Et donc, du coup, la programmation est faite, c'est pas un secret pour tout le monde, à Madagascar. À Madagascar, les gens ne connaissent pas trop, trop la musique de La Réunion, hein. Par contre, je leur envoie la playlist de la semaine en leur disant, voilà, toute la semaine, qu'est-ce qu'il faut mettre, hein. Il y a mon chef là-bas, Mathieu. Salut Mathieu, si tu nous écoutes. Enfin, il nous écoute, il est obligé de nous écouter de toute façon. Il me dit, mais il y a pas Misty cette semaine ? Comme quoi... Merci, monsieur Mathieu. Comme quoi que Misty la fine désot la mèr, la fine désot la mèr. Voilà, la fine désot partout. Ben, à Mada, tous nos équipes, on a 25 salariés à Madagascar. Ben, i fé plézir, vréman, mèrsi, Madagascar. Ils me demandent, hein, cette semaine, il y a pas Misty ? Non, mé ma lé toushé parske, mi vé dir, sèt ané, kan mèm an 2026, ma néna sèt oportinité de fé rant mon séga piké, ma mizik, dan bann festival tèl ke Sakifo. Ouais, ouais. Lé formidab. Otour de moin, ma néna 14 an mintnan de karyèr. Ma néna in gran fami ke nou apèl sa Team Misty. Dayèr, mi anbras bien for Gégé, si li rogard anou. Néna in paz Team la-dsi, i kont a pé pré 38 000 pèrsone. Ladan, na sak, bin, kan i vien voir amoin an konsèr, i fé konvoitiraz. Ah ouais. Mèm si i koné pa zot, i éséy trouv in manièr. Dan la sèk, bin, kan la kroizé, la rès ansanm, la marié, la fé zanfan, na in pé fine alé o sièl. Sé in istoir. Sé in istoir, an fèt, ke nou lé antrin kréé avèk le pèp. É bin, moin, fransman, mi savour ali shak segonn ke Dieu fé. Bien sûr. Oté La Rényon, dilé. Oté zafèr, mi poz atoué la késtion. Pétèt si moin lé ékri ton non, èske na in afèr si moin tatoué ? Oté zafèr, kontan lé gran La Rényon, si shakinn i rès dan son koin, si in torshon pa tro mélanzé. Pou roul séga nou sava. Oté La Rényon. Shak foi mi débark, mi fé konmsi rien n'été. Pou évit dézord, mi rès an retré. Mé la fo arèt. toujour kolé, in boushika, in bak salé, in tomat pouri, frit o kari, alé manz pista santi la kok. Mé kèl poupé, la ont, la poil o né. Soi-dizan ti yèm pa lo moun, an mi souk, té bien véyé. Pasé apré dan, dorénavan, kan nou trouv, fé pa sanblan. Kom di la shanson, ipokrit pa frékantasion. Dorénavan, kan nou trouv, shanj direksion. Kom di la shanson, ipokrit pa frékantasion. Oté zafèr, mi poz atoué la késtion. Pétèt si moin lé ékri ton non, èske na in afèr si moin tatoué ? Oté zafèr, pourtan lé dan La Rényon, si shakinn i rès dan son koin, si in vien dan son koin, nou mélanzé. Oté zafèr, mi poz atoué la késtion. Pétèt si moin lé ékri ton non, èske na in afèr si moin tatoué ? Oté zafèr, pourtan lé dan La Rényon, si shakinn i rès dan son koin, si in vien dan son koin, nou mélanzé. Fé roulé. Fé la tika, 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 tika de mèr. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Fé la tika, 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 tika de mèr. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Fé la tika, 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 tika de mèr. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Fé la tika, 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 tika de mèr. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Bouzé pa. Fé la tika, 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 tika de mèr. Tourn ali, in. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Pilé, pilé, fé la tika, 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 tika de mèr. É toi. Ati loukan tou san mi souk ti vèr. Missy, juste entre nous, pour finir cette émission-là, il y a des projets, là, comme ça, bientôt, là ? Ben, en 2026, kom mi di, ma anvi de plis ozé. L'année dernière, ma la kroiz le chemin d'une dame que maintenant, ben, n'est plus de ce monde. Li la donn amoin des paroles, li la di amoin, oz plis, tifi. Cette fois-ci, mèt pa ke in pié andan. Pou La Rényon, mèt lé dé, parske na vréman bonpé de moun i kroi an ou. É li la fé rézone vréman in trik dan mon lestoma, dan mon kèr. É sé pou sa ke la u la shanson la, an début d'ané, i apèl Misty fé dansé. Sé pou donn la koulèr de sak sera sèt ané. Amoin, mi souèt zis in afèr, sé ki kontinié de soutenir amoin. Mèrsi pou le rèspé sur mon travay, sur mon mizik. Nou va kontinié éséy fé ramèn plis la zénérasion élèv, ben, dan la mizik lokal. Néna le Sakifo sèt ané, an juin. Le 7 juin. Tu vas faire partie de Sakifo cette année. Oui, avèk tout mon lékip. Mi anbras bien for lékip Feel Roots. Mi anbras bien for Monsieur Paros parske li osi, li lé in pilié osi a mé koté. Li lé la, li fé tenir amoin debout. Mi fé le 7 juin le Sakifo. Mi fé le 6 juin le Théâtre Saint-Gilles avèk kat formidab artis shantèz, Sista Flo, Aïsia, Aniela, Zila, organisé par Mama Prod. Mi fé le 9 mai la Foire Bras-Panon en live avec un plateau artistique extraordinaire. Néna ankor d'ot shoz dèrièr. É kom ma la di o début de sèt émision, mi kont osi èt sansib a sak i lèv, a sak la anvi de devenir shantèr, shantèz, kom mi ékri, kom mi konpoz, kom ma la anvi osi, ben, d'ouvrir la port pou bann demoun la. Si néna osi pou èd banna é d'èd banna a produir, mi pans la, avèk l'az moin néna, ben, mi komans in ti pé osi, ben, alé in ti pé dan se sans. Eh, la, tout le moun la kalkil ou té in vièy. Non, mé ou na 40 ans, mé ou lé pa in vièy kan ou na 40 ans. Ou na ankor tout l'avenir devan ou, bien sûr, hein. Thierry, ri in pé. Ah, Thierry, regard sa, 40 ans, voilà, li komans a pansé. La fé di 10 foi mon laz, hein. La, ankor jeune. Ankor jeune. Regard sa, koman èl lé bèl, koman èl souri. Oh, tout le monde devant nous, comment toute la population l'adore, du coup. Ici, nous, on l'adore, toi, tu l'adores, et nous, on est les télévisions, on est les chaînes de télévision qui, tous les jours, s'il y a pas Missy, au moins une fois à la télé, je m'appelle pas Jean-Claude Coindin, tu t'appelles pas Thierry. Ok, mèrsi. Mèrsi, mon koulèr. Vréman, zot dé. C'est une émission en exclusivité, là, parce que moin la gingn vréman, hein, les deux pionniers même qui combattent, qui défendent la musique locale, qui défendent les Réunionnais. Bien sûr. Mi remèrsi Télé Kréol, Monsieur Araye, Kanal Austral, Monsieur Coindin. La Réunion continue, en fin de compte, ben, soutenir ces deux médias locaux, parce que c'est grâce à banna osi, ben, nou lé anlèr, hein, fo dir sak i lé. Merci beaucoup. Tous les artistes, merci à eux. Merci beaucoup. Merci. Merci Thierry d'être avec moi ce soir. Ben, merci, ben, hein, et une émission comme ça, sans un petit critique, c'est pas une émission. Et il faudrait continuer, inviter d'autres artistes et faire ça à deux quand même, et trouver bien. On a des projets ensemble. Tout le monde, ces derniers temps, a dit pourquoi Thierry et Jean-Claude ne font pas des affaires ensemble pour mettre en l'air. Zot i mont ke, sé in égzanp ke zot lé antrin montré ke i pé travay avèk, la pa de konpétision. Ou konm mi té pou di talèr, moin, mi vé pa de konpétision ant lé zartis. Mé lé anti sa. Montré osi lé égzanp ke lé média, bien sir. Ça n'existe pas chez nous, les compétitions. D'ailleurs, chez Kanal Austral, on n'a pas fait de débat politique parce que j'aime pas les compétitions. Je reçois un par un. Je ne fais pas de concours de cuisine alors que ça fait 20 ans qu'on fait de la cuisine. Oui. Hein, et Thierry, pareil, parce que on évite de mettre les uns contre les autres. C'est pas bon. C'est pas bon. C'est pas bon. Nous, tout le monde a des capacités et tout le monde a le droit de venir présenter Ben oui, tout le monde a son lumière, marmay. Leur capacité. Pou terminé, mi pé fé in kritik ? Oui. Missy, ou lé zoli, ou na bonpé de talan, ou mèt La Rényon anlèr, nou yèm aou, kontinié konmsa. Merci. C'était une critique, ça ? C'est une bonne critique, oui, c'est une critique. Ok, merci, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci Thierry Araye qui était avec nous ce soir, ici même, à Kanal Austral. Merci à Missy. Hein, nous on se retrouve très prochainement dans de nouveaux clips, dans pas mal de choses qui vont se passer là. La fo di banna rogard le nouveau clip, i apèl Missy fé dansé. Mi koné. Koué, dé dans bien la dsi, marmay. Nous on se retrouve très prochainement. Merci Thierry, merci Missy. À très bientôt. Merci à Richard qui était à la technique aujourd'hui. Merci aussi à l'équipe de Missy Phil Roots, la pou fé kui manzé, lé bon. Voilà, qui est en train de nous préparer à manger tout à l'heure. Et on se retrouve, Merci la MFY Show aussi. Voilà, on se retrouve très prochainement dans de nouvelles émissions, que ce soit sur Télé Kréol, sur Kanal Austral, comme d'habitude. Merci beaucoup. Mi shant pou zot fami. Si la tèr, kan nou pas dan la doulèr, kan na pi la foi, i fo nou rès vinkèr. Kouraz, kan nora bezoin kouraz, tousa ou lé, mi èspèr ou lé bien soutni. Kan mi rogard foto, mon larm i koul tousèl. Pèrsone pé èt a mon plas. La vi lé pi parèy, Bondié la désidé, protéz ali, souplé vèy si li. Tout le monde passe par là. Moin la foi, la foi. Regard dan le sièl la, néna bonpé zétoil. Sa dann tan nout gran papa, le solèy i briy, sa dout la vi. Regard dan le sièl la, néna bonpé zétoil. Sa dann tan nout gran papa, le solèy i briy, sa dout la vi. Oh, oh, oh. Mi shant pou zot fami. Sak lé dan le sièl. I di ke la vi, la-o lé pa parèy, ke tout lé zoli, toultan solèy i briy. Kouraz, kan nora bezoin kouraz, tousa ou lé, mi èspèr ou lé bien soutni. Ou la parti tro to, mèm antouré moin lé tousèl. Pèrsone pa konprann amoin. La vi lé pi parèy, Bondié la désidé, protéz ali, souplé vèy si li. Tout le monde i passe par là. Et oui, malheureusement, nou la poin le shoi. Regard dan le sièl la, néna bonpé zétoil. shant pou zot an fami, La Rényon. Oh, la, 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 la. La, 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 la. Oh, ha. Oh, oh, oh. Yeah. La batri, la batri, la batri, la batri. Zoué, zoué. Mi èmré remèrsié mon lékip ke la akonpagn amoin zordi a Kanal Austral. Mèrsi a tout lékip Kanal Austral. Tout, vréman, lété super, nou té bien akéyi. A la batri, silvouplé, sé Romain. In ti pé la bas. A la bas, zot néna Kenken. A la gitar, hein ? Par isi, néna Nicolas. Hein ? Pam, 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 pam. Par isi, promié klavié isi, zot néna Jojo. Baté, baté, ting, ting. Norbis, bouzé. Par isi, Sullivan, silvouplé. Pèrkisionis. É toi ? Dézièm klaviéris, par isi, silvouplé. Dé zaplodisman pou Malik. Au cœur, avec nous, Clara. Nou fé osi in gro bizou a Vanessa, ke lé pa la. É i mank amoin osi in gitaris, li apèl Cédric. La formasion, sé Misty Felroots. Mèrsi La Rényon pou la fors. Mèrsi Kanal Austral. Mèrsi infiniman zot tout. Nou yèm azot bien for. Mèrsi bonpé. Bravo. Bravo. Mèrsi tout le monde. Mèrsi bokou. Mèrsi de zot soutien pou la mizik La Rényon.